Hwnkhe tini ang nokni bwskango phaimani reason hwnkha hwnkhe thanai 5-6 din swkang je norok Facebook rogo, YouTube rogo je share khai tonglaimani, amo twi nai ang sana hinwi ma phaikha bwskango je clear khai rinani hinwi nai. Hwnkhe norok je a photo share khai tonglaimani alka bosongni borok bai ani, amo ang a borok bai kunu relation o kwrwi, chwng sudu dol simi se. Ang bo bai sinimani 6-7 bosor hai rok wngkha na. Ang aphuru kunu video se khaya kho, kunu buya kho. Hwnkha hwnkhe amoni pore ang video rok khaikha, short film rok khaikha, amoni pore mane ang bo bai omo se swkang se wngkojak sinijak hwnkha hwnkhe ba, hwnkhe bo bo onek support khaio, chini channel rokno onek naio ako, hwnkhe nwng video khaikha mani no nwng Tiprasa wngwi nwng video khaikha hwnkha hwnkhe suru Tiprasa simi bo nainai, amtwi to kok ya bwle YouTube o video rok kha hwnkha hwnkhe joto borok no nainai, mane Tiprasa bo nainai, alka bosongni borok bo nainai, phatar hasteni borok rok bo nainai bwle hai da ba. Nwng video khai hinwi bo nwng Tiprasa simi nainai amtwi kok ya bwle YouTube o rwkha hwnkhe joto borok no to nainai. Hwnkhe hwnkhe ang omo se swkang bo ang alka borok bai story rok rwo, Instagram rogo ang story rok rwo. Amo hwnkhe bwskango phaiya tangwi hwnkhe khe Tiprasani bagwi. Hwnkhe ang bo mane ang bo bai relation o tongkha hwnkha hwnkhe ang bo uansukha mo je ang bo bai relation o tongwi tongo ba buino saimanya khai ma tonnai hai wngnai phunugwi wngglak amtwi rok uansukha mo ang bo. Hwnkhe ang bo bai sudu dol simi se, amoni bagwi ang bo mane positive digi uansugwi nai ang bo story ri rwkha. Hwnkhe norok khe tamo aro tamo salai je bangra rogo yak rijak, abo bini chwla nungnai hai wngjak, bangra rogo yak rijak hinwi sao. Hwnkhe bangra rogo simi yak rwma bai to nwng girlfriend boyfriend hinwi le ta sadi ta. Somoi dol wngwi bo nwng bangra yak rwi mano, jodi no bisma rogo yak rijak rok hwnkhe amo alada rokom. Bangra rogo yak rijak wngma le tamo ba amo to dol ni bisingo bangra rogo yak rwlaio. Hwnkhe student life rogo kwbangma no atwi hai tongo je nwng Tiprasa hinwi bo nwng alka bosongni borok bai dol khai maya, amo to kunu kok ya bwle. Atwi hwnkhe khaklaima hai se kwlaio. Hwnkhe nwng student life o to ani bo kwbangma no Tiprasa dol bo tongo, hwnkhe alka bosongni dol bo kwbangma no tongo ani. Hwnkha hwnkhe je nai tongnai omorokni bo tongnai. Amtwi ya bwle je mane uansuk rok bai hwnkha khe dol khaliya hai wngliya khagwi tonglaikha amtwi rok kok ya bwle. Hwnkha hwnkhe amono ang je sana muchungo ang bo kunu relation o kwrwi, ang sudu dol simi se. Hwnkhe je a photo puilani je wngkha amo hwnkha hwnkhe New Year ni photo. Hwnkha hwnkhe amoni pore hwnkha hwnkhe je norok a room mane hotel bisingo hinwi salaima rok, hotel rogo tamo tamo rok hinwi salaima rok, amo a jaga ya, amo ang ani dol ni birthday o thangmani, ani agini dol ni birthday o thangmani, hwnkhe ani bo dol bini bo dol, hwnkhe ek logi khe wngkha mane chwngno rihinkha hwnkha hwnkhe chwng thangkha. Bo bai ang a jaga ni malio chwng kunu ek khe bo thangya kunu buya, hwnkhe a jaga ni malio ani dol ni birthday o, hwnkhe malai khe photo nakha. Hwnkhe a room o chwng simi buya, chwng kwnwi simi buya, kwbangma borok no tongo a jaga o, hwnkhe bo bo mane bini agini dol ba, hwnkhe tei se kisa misa wngkujak bo, mane bo bo wngkujago, hwnkhe mane ani acting rok no chajago, agujago, ano onek support khaio, hwnkhe photo bujakha. Hwnkhe a jaga bo kunu je amtwi kunu wngkho kwrwi, girlfriend boyfriend rokni hai photo tamo tamo bangra kisa yak rwkha aswk simi se. Hwnkhe bangra rok yak rwma bai to nwng kunu phano saimanya bwle tak Tiprasa bai ang jodi no amtwi hai khe photo bujakha hwnkha hwnkhe bangra rok yak rwi rok photo bujakha hwnkha hwnkhe ba amo bo salaina kok kwlaio. Hwnkha hwnkhe tangwi a jaga khe tangwi chaya wngkha ani je ang alka bosongni borok bai story rwmani. Hwnkhe ang to dol ni bagwi, mane dol ni hoite se ang to rwo, dol hinwi se ang to rwo bwle. Aro kunu ang girlfriend boyfriend hinwi bo riya, kunu buya, a jaga kunu phano riya ang. Dol hinwi simi se kaisa ang story rimani. Mane a jaga to kunu caption swijak kwrwi je friend rok hai hai rok kunu swijak kwrwi. Tobo hwnkhe ang bo bai suru dol simi se ang bo bai kunu relation o kwrwi. Hwnkhe ta kaisa hwnkha hwnkhe a je norok video share khai tonglaimani je viral khai tonglaimani a video amo tabuk ni ya, abo agini video se. Hwnkhe sikla jora rogo mane a somoyo ani bo joto borokni no kaisa kaisa somoi tongnai twiba je philik phalak wngnani tamo wngnani amtwi hai joto borokni no kaisa somoi phaio. Hwnkhe tobo hwnkhe ang kisa yaklai thangkha, a somoyo ang kisa yaklai thangkha. Hwnkha hwnkhe tak to ang atwi tongmung rok tongya. Amo agini video se abo to. Hwnkhe chwng aphuru mane dol kaisa no ta, dol kaisa wngwi nai wngkha hwnkhe ang bo dol hinwi ang bo bisas khaini bono video khari ton tonimani do. Hwnkhe aphuru to khe phano wngya je dol kaisa hinwi ang bono bisas khainai ang bini bono video kharikha, bini oro video ton tonikha. Ang bo to bono saimaya bwle bo atwi khe ri rwmani hinwi nai. Hwnkhe omo se swkang ang bo bai mane kisa kok banglajak hinwi mano. Hwnkhe aboni bagwi da bo o photo rok nangkukmani pore atwi hai khe teibo hamya phunukna bagwi da video rok bai atwi hai khe ri rwkha ang bo saimaya dol kiching dol no amtwi hai wnglaikha. Tobo hwnkha hwnkhe mane joto borok no tabuk kisa misa drink khaio. Baksa borok bo tongo, wngkha ya, tobo baksa borok to tongo, nangya chaya tongo, tobo hwnkhe prai borok no tabuk kisa misa phano nwngo chao do, ang joto borok no khobwi bo saya. Hwnkha hwnkhe a bisingo no je dol kiching dol no ate hai khe viral khlaio, akolaio, hwnkha hwnkhe bahai khe wngnai ba, dol kaisa hwn phano chwng bisas khai maya, bwle amtwi hai wngya diba. Hwnkhe ang bo kaisa bisas khainai bono video khai ton tonimani, bini phone rogo ton tonimani ang bo. Hwnkhe ang bo khaina hwnkhe khaimano, chwng kwbangma dol kaisa dol jotono nwng bo, mane ang bo nono ani kok share khaio, nwng bo nini kok share khaio. Hwnkha hwnkhe no amtwi hai le je wngkha nani social media phainai, status rok rinai, salainai amtwi kunu kok ya bwle. Nono ang kaisa bisas wngwi nai, nono ang nini oro ton tonikha, nono ang kok sakha, hwnkha khe nwng amono je nono bisas khaijakmani no nwngbo wngkha, mane nini bisingo tongnani bagwi chatok di ta. Nwng la ate hai khe bui nono kaisa dol hinwi bisas khaimani no nwng viral rok khai rwkha, sujuk man sasak, amtwi hai rok wngwi rwkha, hwnkhe to chaya bwle. Hwnkhe kwbangma borok no ate hai hwnkhe dol ni upor mane bisas kwrwi hai wngwi thango. Hwnkhe tabuk ang oro joto dol no bo hamya hinwi saya do, mane dol rok ni bisingo no kwbangma kaham bo khopjagwi mano, hamya bo tongwi mano. Hwnkha hwnkhe mane ani dolo bo tongo, kwbangma do kaham tongo, hwnkhe tabuk ang to mane dol hwnkhe dol ang ekdom free khe tongnai jat do. Nwng bo ano nini kok share khai di, ang bo nono ani kok share khainai ang kha tei hai. Kwbangma mane dol khe tamo ba jeta family rok no nwng share khai maya kok, jeta alka borok no nwng share khai maya, amo se bwle dol no share khainai, mane kisa bwkha santi mano. Ate hai am bagwi se mane dol to amoni bagwi se le je nini hamya chaya phuru rogo nono logi rwo ako. Hwnkha hwnkhe tabuk joto dol rok no to ang saya, mane masa musu khopjagwi mano amtwi hai je ang khopjago khopjaka, mane ang bo sikha mankha je dol rok no bo hai langa bisas khaina kok ya. Hwnkha hwnkhe tabuk nwng ano ate hai khaikha somoyo nwng niji manjagwi mano, nwng buino khaima gwnang hwnkhe nwng le bwswk le yoknai ba nwng bo manjaknai somoyo. Hwnkhe amswk ang sana muchungo je ang nono kaisa dol hinwi bisas khaimani, nwng bo mane a je photo rok viral.